I chi sydd wedi bod yn medru ymuno efo ni dros yr wythnosau diwetha, byddwch chi'n gwybod bod ni yn edrych ar hanes y proffwyd Elias gyda'n gilydd tymor yma. Oedd Elias yn byw mewn cyfnod lle oedd lot o bobl wedi troi cefn ar yr arglwydd a wedi mynd i ddilyn duwiau proffwydi Baal. A mi oedd brenin gogledd Israel ar y pryd, y brenin Ahab, wedi cael ei ddylanwadu a wedi mynd i lawr y cyfeiriad yna hefyd. Ac oherwydd hynny, mi oedd lot o ddrygioni a lot o anghyfiawnder yn y wlad. Ac wythnos diwetha, pan oedd Hannah yn siarad, wnaethoch chi gael hanes y showdown mawr ar fynydd Carmel. Wrth gwrs, mae gyda ni bentre yn does yn ardal ni, Carmel wedi henwi ar ôl yr mynydd Carmel, sy'n atgoffa ni pa mor glos ydy hanes ni fel pobl gyda'r hanesion pwysig yma o'r Beibl. Y showdown mawr ar mynydd Carmel, lle oedd proffwydi Baal yn gweiddi ar ei Duw nhw, a'r proffwyd Elias yn galw ar Yahweh, yr arglwydd. Ac nath Hannah siarad rhywfaint ynglyn â her ffydd. Hynny yw, yr her i ni roed yn ffydd yn y pethau iawn. Achos mae e'n eitha ffasiynol dyddi yma i ddweud bod ganddo ni ffydd. Ond mae cryfder unrhyw ffydd yn dibynnu be chi'n roed eich ffydd ynddo fe, yn dydy? Hynny yw, allwch chi gael ffydd bod eich tîm ffwtbol mynd i ennill gêm pnawn 'ma. Ond dych chi ddim yn gwybod hynny. Dych chi ddim yn gwybod hynny. Dych chi ddim yn gwybod go iawn sut mae'ch tîm chi mynd i berfformio. Mae ffydd yn dibynnu ar wrthrych y ffydd, ar object y ffydd yna, dydy. A mae hanes mawr y showdown yma yn atgoffa ni fod roed yn ffydd yn y lle iawn yn bwysig, bod roed yn ffydd yn yr arglwydd. A bod e'n rhywbeth fel mae proffwyd Elias yn dweud, yn rhywbeth ddylen ni ddim cloffi rhwng dau feddwl. Ddylen ni ddim ista ar y ffens pan mae e'n dod i'r cwestiwn yma. Felly dyna rhai o'r pethau fi oedd Hannah yn trafod efo chi wythnos diwetha. Ac fel mae'r hanes yna'n gorffen, mae'r tân yn dod i lawr a sy'n dangos mae'r arglwydd ydy'r gwir Dduw. Ond, life is a roller coaster. Fel canodd Rowan Keaton o... Beth oedd enw'r band oedd e'n da? Boyzone, na ni? Boyzone. Life is a roller coaster. Baby, you just gotta ride it. A mae hynna'n arbennig o wir am fywyd y proffwyd Elias. Ar ôl cael y profiad anhygoel yma, profiad pen y mynydd, literally ar pen mynydd Carmel, ni'n mynd i edrych nawr ar sut mae e'n mynd o gael y profiad hollol anhygoel yma, nawr i fynd i gael profiad anodd a tywyll yn y dyffryn. Fel wedodd Wally Thomas y Cymro Midfield, mae bywyd fel pryd o fwyd Chinese, ni cheir y melys heb y sir. A mae'n wir yn dydy. A da ni'n gweld hwnna. Da ni'n gweld, chyfo, oeddech chi byth yn gwybod bod Wally Thomas yn ddiwynydd mawr, nag oeddech chi, ond dyna ni. A mae'n wir yn dydy. Mae profiadau mawr a cyffroes bywyd yn aml wedi plethu hefyd gyda rai o brofiadau mwyaf anodd bywyd. Ydych chi'n gwybod hynny? Dwi'n gwybod bod rhai o'ch chi wedi profi hyn. Ond da ni hefyd yn ei weld y mywyd y proffwyd Elias. Felly, bore yma, da ni mynd i ail edrych ar yr hanes, yn dechrau darllen yn 1 Brenhinoedd 18:40, sef yr adnod oedd Hannah wedi gadael allan, ond nes i roi hawl iddi adle allan achos bod ni yn taclo fe bore yma, a wedyn byddwn ni'n neidio i ddechrau 1 Brenhinoedd 19. Yna, dyma Elias yn dweud, daliwch, broffwydi Baal, peidiwch gadael i'r un ohonyn nhw ddianc,
Ar ôl iddyn nhw gael ei dal, dyma Elias yn mynd â nhw i lawr at afon Cison a'i lladd nhw i gyd yno. Wedyn neidio i pennod 19. Dyma Ahab yn dweud wrth Jezebel beth oedd Elias wedi wneud, a'i fod wedi lladd y proffwydi i gyd. Yna dyma Jezebel yn anfon neges at Elias i ddweud, boed i'r diwiau fy melltithio i, os na fydda i, erbyn adeg yma fori, wedi dyladd di, fel gwnes ti ei lladd nhw. Roedd Elias wedi dychryn, a dyma fe'n dianc am ei fywyd. Aeth hi Beersheba yn Juda, gadael ei was yno, a cherdded yn ei flaen drwy'r dydd i'r anialwch. Yna dyma fe'n eistedd o dan lwyn banadl, a gofyn am gael marw. Dwi wedi cael digon arglwydd, cymer fy mywyd i. Dwi ddim gwell na'n hynafiaid. Yna dyma fe'n gorwedd i lawr a syrthio i gysgu dan y llwyn. A dyma angel yn dod a rhoi pwt iddo a dweud, cod bwyta. Nawr, dwi'n cofio Meirion Morris, tad Sion, yn dweud unwaith bod rhai pregethau yn gallu cael eu sgwennu yn Comic Sans, ond bod e'n well sgwennu rhai pregethau yn Times New Roman. Nawr, mae'r joke yna'n mynd dros eich pennau rhai ohonoch chi, ond i chi sy'n deall fonts, byddwch chi'n deall beth dwi'n golygu. Comic Sans yn rhyw font jokey, chyfo, mae llyfrau plant yn cael ei sgwennu ynddo. Ond Times New Roman, dyna font y Financial Times. Ac os dwi'n hollol onest gyda chi, pryd y Times New Roman sydd gyda ni bore yma? Achos mae'r hanes sydd gyda ni bore yma yn delio gyda cwestiynau trwm, yn delio gyda cwestiynau anodd. A ni'n mynd i drafod y thema a'r pwnc trwm yma gyda'n gilydd bore yma. Sef rhywbeth sydd yn effeithio pob un ohono ni rhywbryd mewn bywyd. Yn rhywbeth falle sy'n effeithio rhywun ar hyn o bryd. Sef sut y dyle pobl ffydd ymateb pan mae pethau anodd a brawychus yn digwydd mewn bywyd. Neu ffordd arall o edrych arno fe yw sut y dyle pobl o ffydd ymateb pan mae trawma o ryw fath yn dod i'n rhan ni neu'n dod mewn i'n profiad ni. A dwi'n meddwl fod hwn yn bwnc ac yn thema amserol iawn i ni fel pobl ar hyn o bryd. Achos da ni'n byw mewn oes lle mae newid mawr a trawma a ofn yn dod ato ni o sawl cyfeiriad ac o gyfeiriadau gwahanol. Os da chi'n edrych ar wleidyddiaeth y dydd da ni'n byw ynddo ar hyn o bryd, o referendwm Brexit, trwy argyfwng economaidd, trwy pandemig byd-eang, rhyfel ar dir Ewrop am y tro cyntaf ers degawdau, heb sôn am y cythrwfl yr economi yn y bythefnos diwetha yma. Da ni'n byw mewn byd sy'n newid yn sydyn iawn a lot o bethau yn creu ansicrwydd yn ein gwlad ni. A wedyn ar lefel fwy personol, dwi'n gwybod fod rhai ohonoch chi ar hyn o bryd yn wynebu problemau iechyd. Dwi'n gwybod rhai ohonoch chi yn poeni ynglyn â sut da chi a'ch teulu chi falle mynd i wynebu yr argyfwng costau byw dros y misoedd nesaf. A dwi'n gwybod fod rhai ohonoch chi dros y blynyddoedd diwethaf hefyd wedi delio gyda profedigaethau. Da ni gyd yn dydan ar ryw lefel yn gwybod beth yw i drio byw fel pobl ffydd pa mae trawma ac ofn o'n cwmpas ni. A dyna pam mod i yn hoffi hanes y proffwyd Elias. Oherwydd yn y Beibl, dydy y proffwyd Elias, er bod e'n un o arwyr y ffydd, mae'r Beibl hefyd yn cyflwyno fo fel rhywun vulnerable hefyd. Dyw'r Beibl ddim yn cyflwyno proffwyd Elias just fel rhyw fath o superhero, le mae popeth yn mynd yn iawn trwy'r amser a mae popeth yn fuddugoliaethus trwy'r amser.
Ond i ni'n cael y portreadau fel sydd gyda ni heddiw, real iawn hefyd, o broffwyd i'r arglwydd sy'n mynd i lefydd tywyll. Sydd yn cael wobl yn ei ffydd pan mae pethau'n mynd yn anghywir. Da ni'n cael yn atgoffa mae person real go iawn fel chi a fi ydy'r proffwyd Elias. Mae Iago yn deud yn y Testament Newydd am Elias. Mae Iago yn siarad am ffydd a gweddi Elias, ond mae'n trafod mewn y cyd-destun, Iago 5 adnod 17, dyn cyffredin fel ni oedd Elias. Dyn amherffaith. Dyn oedd yn aml yn cam ddeall a cam ddarllen sefyllfaoedd. Dyn oedd weithiau yn neud y pethau anghywir ac yn colli persbectif. Dyna weithiau oedd y proffwyd Elias. A dyna le ni'n ailgydio yn yr hanes heddiw, gyda'r adnod anodd yma ar ddiwedd hanes Elias ar mynydd Carmel. Na i ddarllen eto, 1 Brenhinoedd 18:40. Yna dyma Elias yn dweud, daliwch broffwydi Baal. Peidiwch gadael i'r un ohonyn nhw ddianc. Ar ôl iddyn nhw gael ei dal, dyma Elias yn mynd â nhw i lawr at afon Cishon a'i lladd nhw i gyd yno. Nawr, ar ôl i Dduw ateb drwy dan, ar ôl i Dduw ddangos mai fe oedd y gwir Dduw, ar ôl iddo fe ddangos gwagedd proffwydi Baal, bydde fe'n neis tas yr hanes jyst yn stopio fyna, yn byse. Bydde fe'n neis tas yr hanes jyst yn stopio lle nes i roi caniatad i Hannah stopio wythnos diwethaf. So fe'n fwy twt tas yr hanes yn stopio fyna, gyda'r fuddugoliaeth. Ac yn aml, pan ydych chi'n clywed pregethau am hanes mynydd Carmel, dyna lle mae pregethwyr yn stopio, a dyna lle mae rhai llyfrau yn stopio. Maen nhw'n trio anwybyddu'r adnod awkward yma sy'n dod ar ddiwedd yr hanes. Ond mae'r hanes yn gorffen gyda'r diwedd dychrynllyd a gweidlyd yma. A chi'n deall nawr pan bod y bregeth yn Times New Roman. Yn dilyn y fuddugoliaeth fawr yma ar fynydd Carmel, i ni'n gweld Elias wedyn yn mynd ymlaen i gyflawni camwedd tywyll iawn. Wrth ddal a hel holl broffwydi Baal a'i llofruddio nhw. Mwy na thebyg bod cannoedd ohonyn nhw wedi cael eu lladd wrth afon Cishon ar ddiwedd yr hanes yma. A mae rhaid i fod yn real ynglyn â pa mor ddychrynllyd ydy yr hanes yma. Nawr, un dehongliad traddodiadol mae rhywun yn gallu ddarllen mewn sawl esboniad o'r hyn sy'n digwydd fan hyn, yw fod hwn yn dangos fod Duw yn Dduw cyfiawn, a bod yr proffwydi Baal yma sy'n cael ei lladd wrth afon Cishon jyst yn cael yr hyn oedden nhw yn ei heiddi. Hynny yw, mae beth sy'n digwydd fan hyn ydy'r pen llanw gwrthryfel yn erbyn Duw. Pen llanw i drygioni nhw oedd cael y proffwyd Elias yn ei lladd nhw a'i slwtwr nhw wrth afon Cishon. Dyna un dehongliad. Yn bersonol, dwi'n cael trafferth mawr derbyn y dehongliad yna. Oherwydd mod i yn credu, y dylen ni, fel Cristnogion, geisio reslo efo'r Beibl drwy lens y Duw sydd wedi dangos ei hun yn fwyaf clir i ni mherson Iesu Grist. Ddim i ddeud o'r rheidrwydd bod ni'n gallu gweld Crist ar bob tudalen o'r Hen Testament, ond fe ddylen ni geisio reslo a deall pob rhan o'r Hen Testament o brysbectif y Duw da ni nawr yn adnabod yn Iesu Grist. Un o fy hoff adnodau a'r adnod sy'n allweddol wrth i fi reslo a trio deall y Beibl cyfan
yw Hebreaid 1:1, a dwi'n troi ati'n aml. Lle mae'r awdur y llythyr at yr Hebreaid yn dweud, mewn llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, so yn dyddiau ni, llefarodd wrthym ni mewn mab. Felly trwy y lens yna, trwy lens y mab Iesu Grist, i ni'n gallu dechrau gwneud synwyr o rannau anodd fel hyn o'r Hen Testament. Oherwydd, yn Iesu Grist, da ni yn gallu gweld yn fwyaf clir sut fath o Dduw ydy yn Duw ni. Ac dydy'r Duw da ni'n cael y fraint o'i adnabod yn Iesu Grist ddim y math o Dduw, yn fy marn ni, bydde'n anfon Elias i slotero 400 plus o broffwydi wrth ymyl afon. Dyw e jyst ddim yn gyson gyda'r Duw cariad sydd wedi dangos ei hun yn fwyaf clir i ni yn Iesu Grist. Felly, be sy'n mynd mlaen fan hyn? Be mae'r adnod anodd yma yn trio i ddysgu i ni? Wel, y dehongliad sy'n gwneud mwyaf o synwyr i fi o'r persbectif lens Iesu Grist yma ydy, mae be sydd gyda ni fan hyn ydy gwers bwerus o hanes ynglyn â sut mae rhywun, Elias, yn gallu bod ar yr ochr iawn ond gwneud y peth anghywir. Sut mae rhywun yn gallu bod ar ochr y gwirionedd ond wedyn yn gadael i'w zeel crefyddol, i'w zeal crefyddol fynd allan o reolaeth a gwneud y peth anghywir. Mewn geiriau eraill, mae'n wers i ni ynglyn â sut mae ffydd tambaid yn gallu arwain at ymddygiad sydd ddim yn deilwng o'r Duw da ni wedi ei alw i'w addoli. Y term bydden ni'n defnyddio yn y byd modern i ddisgrifio beth sy'n digwydd fan hyn ydy falle religious fundamentalism. Hynny yw, sut mae rhywun sydd falle'n dechrau ar y trywydd iawn yn colli persbectif a wedyn yn neud rhywbeth ofnadwy. A da ni'n gweld hyn yn digwydd drwy hanes. Os edrychwn ni ar ein hanes ni fel ymneilltuwyr, mae rhan o'n traddodiad ni yn mynd yn ôl i'r Piwritaniaid, adeg y rhyfel cartre yn Lloegr. A rhai o'r Piwritaniaid yna wedi sgwennu rhai o weithiau diwynyddol gorau i dydd. Ond eto, nath nhw adlu hwnna arwain nhw i bwynt le oedden nhw'n meddwl bod e'n ocei i chopio pen y brenin i ffwrdd. So mae hwnna'n enghraifft o sut mae ffydd o falle wedi dechrau'n iawn, wedi arwain rhywun i wneud rhywbeth oedd ddim yn iawn yn oleuni i ffydd nhw. Yn fwy diweddar, rhai o genhadon mwyaf brwdfrydig oes Victoria. Eto wedi dechrau gyda'r cymhellion iawn, ond wedyn wedi ffeindio hunain yn chwarae rhan yn rhai o droseddau gweithaf yr ymerodraeth Brydeinig. Eto, ydych chi'n gweld rhywun sydd falle wedi cychwyn ar y trywydd iawn yn colli persbectif ac yn gwneud rhywbeth oedd ddim yn deilwng o'i ffydd nhw. Mae hwn yn atgoffa ni o'r gwendid yna sydd ynddo ni gyd. Ddim bod fi'n trio cyfiawnhau benhath Elias, ddim o gwbl. Ond mae hwn yn wers sy'n atgoffa ni, mae nid superhuman oedd y proffwyd Elias. Mi oedd e'n bechadur, ffeiledig fel pob un ohono ni. Oedd e'n ceisio'r arglwydd oedd. Ond weithiau oedd e'n cael e'n wrong, ac oedd e'n cael e'n majorly wrong. Just fel mae'n bosib i ni wneud, fel pechaduriaid.
Na, falle bod chi'n meddwl bod hwn yn ddehongliad chydig bach yn woke, fel maen nhw'n dweud fan hyn, tyfod. A bod fi fatha, tyfod, yn cael trafferth derbyn y syniad bod Duw yn dduw sanctaidd a bod e'n gallu cosbi proffwydi bal yn mha bynnag ffordd mae e eisiau. Wel, aroswch am eiliad. Mae'r Beibl ei hun yn pwyntio allan fod Elias a'i genhedlaeth wedi cochi'r ffordd pan mae e'n dod i'r holl drais yma. Nes ymlaen yn 2 Brenhinoedd pennod 9, mae holl deulu Ahab a Jezebel yn cael ei weipio allan mewn rhyw gyflafan gweidlyd digon tebyg i beth ddigwyddodd i broffwydi Bal. A mae'n dweud fod Jehu, un o'r rhai ddath ar ôl Elias, wedi eneinio gan Dduw i gyflawni y gyflafan yma. Ond, nes ymlaen wedyn, yn llyfr y proffwyd Hosea, mae'n dweud fod llinach Jehu mynd i gael ei cosbi am yr holl dywall gwaed yma yn erbyn teulu Ahab. So beth sy'n digwydd fyna? Ydy'r Beibl yn rhywbeth o newid i feddwl? Ydy Duw wedi newid i feddwl? Ydy'r Beibl wedi newid y stori? Wel na. Mae jyst yn dangos beth sy'n digwydd pan mae pobl Duw yn ei camgymeriadau. Mae'n dangos beth sy'n gallu digwydd pan mae pobl yr arglwydd yn gallu camddeall, camddehongli a gwneud pethau ofnadwy yn enw yr arglwydd. Oedd Jehu fel Elias yn meddwl fod yn cario allan y wychus Duw. Ond fel mae'r proffwyd Hosea yn dangos i ni, doedd e ddim. Oedd e wedi gam arwain, oedd e wedi cam ddarllen y sefyllfa. Mae Hosea yn awgrymu i ni, mae beth sy'n digwydd fan hyn yw fod pobl yn cymryd cyfiawnder mewn i'w dwylo i hunain, yn hytrach na gadael i gyfiawnder Duw gael i le. A da ni'n gweld hynna yng nghalon pob un ohono ni, dydyn. Pan da ni'n gweld rhywbeth anghyfiaw neu unjust yn digwydd yn y byd, yn digwydd falle yn ein profiadau ni, da ni eisiau revenge, yn dydyn. Dyna ydy'n instinct naturiol ni. Da ni eisiau cymryd cyfiawnder mewn i'n dwylo yn hunain. Chybod, da ni fel tarw coch pan mae sefyllfa yn dod i'n rhan ni. Ond mae'r Efengyl yn deitha ni, mae Iesu yw'r un sy'n delio gyda cyfiawnder. Mae Iesu yw'r un sy'n cymryd holl anghyfiawnder pechod rygioni y byd arno fe ei hun. Ac felly, does dim rhaid i ni gymryd cyfiawnder mewn i'n dwylo'n hunain, oherwydd bod cyfiawnder wedi cael ei setlo ar y groes am bechodau ddoe, heddiw ac yfori. A'r munud da ni'n anhofio hynny, da ni'n gwneud yr un camgymeriad Elias a meddwl bod ni'n gallu cymryd cyfiawnder mewn i'n dwylo yn hunain. Fe gath Elias awr o wallgofrwydd. A da ni'n gallu cael oriau o wallgofrwydd, yn dydyn? Pan da ni'n cymryd yn llyged oddi ar Iesu ac anhofio fod Iesu yn delio efo'n pechodau ni ddoe, heddiw ac yfori. Yn pennod 19, i ni darllen wedyn fod Elias ar ôl y profiad traumatic yma. Elias wedi dychryn a dyma fe'n dianc am ei fywyd. Ar ôl clywed fod Ahab a Jezebel nawr ar ei ôl chybod, so mae yna rhyw ryfel yn mynd mlaen, maen nhw amyddfe i gilydd fan hyn. Nawr, yn naturiol, mae Elias yn mynd i banic, yn dydi. Mae'n rhedeg i ffwrdd, mae eisiau cuddio. Nawr, mae'n ddiddorol sut mae pobl o gefndir meddygol yn ymateb i'r rhan yma o hanes Elias. Mae rhai pobl yn meddwl mai beth sy'n digwydd fan hyn yw bod e'n cael crash ar ôl yr adrenaline rush bydde fe wedi brofi ar fynydd Carmel.
Rhai pobl yn dweud mai beth sydd yma ydy enghraifft glasurol o'r flight response. Rhai esbonwyr Beiblaidd o gefndir meddygol yn dweud mai beth sydd yma ydy rhywun sy'n dioddau o PTSD, post-traumatic stress disorder, sef dwi ddim yn ddoctor, so geith Robin a Ruth gywiro fi ar y diwedd, ond rhyw fath o cyflwr iechyd meddwl sy'n dod ar rhywun ar ôl iddyn nhw fynd trwy brofiad mawr, anodd, sydyn, traumatic. A bydde hwnna'n sicr yn rhywbeth bydde Elias wedi profi yn bydde. Wel, ddim doctor ydw i, ond mae hawdd deall y dydy ar lefel ddynol sut bydde Elias yn ffoi. Pam y bydde Elias yn mynd i'r lle tywyll yma ar ôl bod trwy'r profiadau mawr ac anodd mae e'n mynd trwyddo. A wedyn mae Elias yn ffeindio ei hunan. Yna dyma fe'n gorwedd i lawr a syrthio i gysgu dan y llwyn. Chyfo weithiau, sy'n byd gwell na jyst mynd i'r gwely nag oes. Falle bod, dwi'n yn gwybod amdano chi, ond mae popeth jyst rhywfaint yn well yn y bore yn dydy. Mae angen gorffwys ar Elias. Mae'n syrthio gysgu dan y llwyn. A wedyn mae'n dweud, a dyma angel yn dod a rhoi pwt iddo. A dweud, cod bwyta. Y tybed be oedd yr emosiynau oedd Elias yn ei deimlo yn mynd i gysgu dan y llwyn yn noson yna. Mi oedd e'n ofn oedd. Mi oedd yna flinder mawr arno fe. Mae'n siŵr oedd yna euogrwydd arno fe, yn doedd? Oedd y newid lofruddio cannoedd o bobl wedi'r cyfan. Mae'n siŵr oedd pwysau y cyfan yn drwm iawn arno fe. Nawr falle bod yna rywun yma bore yma yn yr un lle Elias. Nawr, gobeithio bod ni wedi llofruddio cannoedd o bobl, ond falle bod yna rywun yma bore yma wedi blino. Falle bod yna rywun yma yn byw mewn ofn ar hyn o bryd. Falle bod yna rhyw health scare yn eich bywyd chi neu yn eich teulu ar hyn o bryd sy'n neud i chi ofni. Falle bod yr hyn mae'r economi'n mynd trwyddo ar hyn o bryd yn neud i chi boeni sut y byddwch chi'n gallu talu eich rhent neu'ch morgais mewn chydig fisoedd. Falle bod y chi angen eistedd lawr, dan y goeden, a bod angen i'r arglwydd anfon angel atoch chi bore yma. Falle bod chi fel Elias wedi cael digon. Falle bod chi'n teimlo fel bod chi ddim yn gallu cario ymlaen ar hyn o bryd. Ond y newyddion da, ffrindiau, ar ddiwedd pregaeth, dwi'n gwybod sydd wedi bod yn drwm, felly diolch am sticio efo fi. Newyddion da yw bod yr un Duw nath anfon angel at Elias yn danfon i gariad i ras a'i faddeuant i bob un ohonoch chi bore yma. Wrth i Elias ffeindio ei hunan yn gorwedd dan pren y goeden, da ni'n cael yn gwahodd i orwedd dan pren croes Calfaria. Mae yna wahoddiad i ni orffwys dan y groes bore yma. Mae Iesu yn deud yn Efengel Mathew, dewch ata i bawb sy'n cael eich llethu gan feichiau trwm, a rhof i orffwys i chi. Felly, jyst fel oedd Duw yn rhoi gorffwys i Elias dan y goeden yna, mae Iesu nawr yn cynnwys gorffwys i ni. Dewch gyda mi o dan fy iau mwyn i chi ddysgu gen i. Dwi'n addfwyn ac yn ostynedig, a chewch chi orffwys.
Nawr, mewn byd sy'n llawn trawma, mewn byd sy'n llawn ofn, mewn byd sy'n llawn dychryn, mae yna wahoddiad i bob un ohono ni beidio gadael i'r ofn yn rheoli ni. Nawr, mae ofn yn reality. Dwi'n eisiau gwneud yn fach o ofn. Ond mae yna wahoddiad i ni beidio gadael i'r ofn yn rheoli ni. Ac yn hytrach i ni ddysgu byw mewn ffydd yn y Duw sydd yn ein caru ni. Be mae hwn yn edrych fel? Wel, mae'r Beibl yn sôn wrthyn ni am ffrwythau'r ysbryd. Beth yw ei fyw yng ngoleuni'n ffydd yn Iesu? Byw mewn cariad, nid casineb. Byw mewn llawenydd, nid trystwch. Heddwch dofn yn hytrach na gofn. Amynedd, nid panic. Caredigrwydd, nid hunanoldeb. Daioni, nid drygioni. Ffyddlondeb, nid anffyddlondeb. Addfwynder, ac nid geiriau cas. Hunanreolaeth, a nid byrbwylledd. Hynny yw, da ni'n byw, yn dydan, mewn oes sy'n llawn casineb, llawn trystwch, llawn ofn, llawn panic. Ac os ydych chi'n debyg i fi, ydych chi'n gadlu'r pethau yna ffeindio lle yn eich calon lot rhy aml. Nag yw e'n well byw mewn ffydd, lle mae cariad yn cymryd lle casineb, lle mae llawenydd yn cymryd lle trystwch, lle mae heddwch dofn yn cymryd lle ofn. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, da ni yn gofyn i ti fod gyda ni i gyd bore yma. I ni meddwl am hanes y proffwyd Elias o Dduw Dad. Proffwyd i ti, dyn oedd yn dygeisio di, ond y pethau weithiau yn mynd yn anghywir. Oedd pethau weithiau yn mynd yn anghywir difrifol. Ond o Dduw Dad, o ti yn ei alw fe nôl, o ti yn ei adfer e. Ac o Dduw Dad, da ni yn dygeisio di, ond da ni weithiau yn mynd y ffordd anghywir. Da ni weithiau'n cochi persbectif. Da ni weithiau'n byw bywydau sydd ddim yn deilwng ohono ti. A da ni'n diolch mai Duw yr ail gyflew i ti. O Dduw Dad, da ni'n cyflwyno pawb sydd yma. Yn arbennig pobl sy'n teimlo fel bod nhw yn byw mewn ofn ar hyn o bryd, oherwydd profiadau bywyd. O Dduw Dad, helpa ni fod yn real, yn rhannu am yn ofnau gyda'n gilydd. Ond helpa fe beidio yn diffinio ni. Helpa ni'n hytrach i daro'n llygad ar Iesu. Iesu sy'n gwneud iawn am bechodau ddoe heddiw ac yfori. Iesu sy'n gwahodd pawb sydd wedi blino i orffwys yno fe.